السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا la vidéo ان شاء الله راح نشوفوا مع بعض la réplication chez les procaryotes, l'exemple de la bactérie Escherichia coli. Et pour commencer, c'est quoi la réplication؟ يعني بالعربية عملية تناسخ أو تضاعف ال ADN. Tout simplement, la réplication, c'est le processus par lequel une cellule fait une copie de son ADN. ولازم نعرفوا ثاني باللي la réplication، يعني le moment وقتاش يحدث لنا عمليه تضاعف او تناسخ ال ADN، في le moment في la phase S de l'interphase، معناتها قبل ما تدخل الخليه في عمليه انقسام خلوي، كاينه مرحله اللي تسبق المرحله الانقسام الخلوي اللي هي la phase interphase. Donc في la phase interphase عندنا فيها ثلاث مراحل، كاينه المرحله G1، كاينه S، وعندنا G2. Donc la réplication وين تحدث لنا في le moment S de quoi؟ De l'interphase, voilà. ومن بعد كي تخلص هذه la phase هذه de l'interphase، وين نروحو la mitose, voilà. هذه هي. Donc خاصكم تعرفوا باللي la réplication وقتاش تحدث لنا في la phase S de l'interphase. ثاني حاجة، l'ADN est copié dans le sens 5' vers 3' par des enzymes spécifiques نسميهم les ADN polymérases. عندنا ADN polymérase 1، عندنا ADN polymérase 2، وعندنا ADN polymérase 3. هادو هما 3 ADN polymérases qui interviennent dans ce processus de réplication chez la bactérie Escherichia coli. Voilà. و troisièmement، لازم نعرفوا بلي la réplication est semi-conservatrice. C'est-à-dire عندنا par exemple هنا une molécule d'ADN parental، يعني من بعد après la réplication راح نتحصلوا على deux molécules filles، الاولى والثانيه تكون identique à la molécule d'ADN parentale. واش معناتها semi-conservatrice؟ يعني chaque molécule d'ADN fille contient un brin parental، يعني تحافظ على un brin parental originel، وراح يكون عندها يعني un nouveau brin synthétisé, brin fils néosynthétisé. Donc هذا وهذا, très bien. C'est pour ça نقولوها نصف محافظة، يعني النص تاعها تحافظت عليه، يعني جابته من la molécule d'ADN parentale، ومن النصف الاخر تقوم بانتاجه، يعني في عمليه تضاعف ال ADN، وهما les deux nouveaux brins néosynthétisés كما شفنا في l'exemple هذا. Voilà. نروحو دركا le mécanisme de la réplication chez l'Escherichia coli. اول حاجه، وقبل ما نبداو la réplication، لازم نعرفوا البدايه تاعها كيفاش راح تكون. Donc لهنا l'initiation تاع la réplication، يعني في le génome تاع l'Escherichia coli كاين une particularité spécifique اللي نسميوها l'origine de réplication، يعني من ثم، من هذيك النقطه هنا l'origine de réplication. يعني كيما في l'exemple هذا هنا في النقطه هذه، يعني من ثم راح تنطلق عملية تضاعف ال ADN او تناسخ ال ADN، ماشي استنساخ ولكن عملية تناسخ ال ADN. Donc واش راح نلقاو في النقطة هذيك؟ يعني في l'origine de réplication واش راح نلقاو؟ Chez l'Escherichia coli, l'origine de réplication نسميوها origine C, ori C, voilà. Elle contient en amont، يعني قبل النقطة بالذات، يعني قبلها، elle contient une séquence يعني spécifique de 13 paires de bases. عندنا 13 paires de bases وين؟ Donc هذه النقطة هنا وهنا رانا كبرناها في l'exemple هذا, voilà. En amont، هذه هي النقطة تاع l'origine de réplication، هذه هي en amont، يعني قبلها هذه. واش كاين عندنا؟ 3 séquences يعني répétées en amont، معناتها فيها 13 paires de bases، يعني ها هي ال séquence الاولى، ال séquence الثانيه، وال séquence الثالثه. يعني هذو في 3 séquences واش فيهم؟ فيهم 13 paires de bases، هذا اللي هما G A T C T M، N معناتها ça dépend, n'importe quel nucléotide d'ADN. عندنا T T N، نفس الشيء T T T T. Donc من 5 prime vers 3 prime. Donc هذه هما les séquences spécifiques. عندنا ثلاثه لهنا يتعاودوا. Plus en aval، يعني من بعد النقطة هذه، واش راح نلقاو؟ نلقاو ثاني أربع، يعني 4 séquences répétées de 9 paires de bases، يعني عندنا 9 paires de bases هنا. ها هي أربعة séquences، واحدة، زوج، ثلاثة، أربعة, voilà. وهادو les séquences الربعة اللي يتعاودوا وشني هما بالترتيب؟ T T A T. C C A C A. Donc هذه هي اللي نلقاو le site لهنا d'initiation de la réplication chez les procaryotes, exactement chez l'Escherichia coli. Donc هنا exactement انا كبرناها وشفنا le site هذا تاع l'initiation. Très bien. Donc في le site هذا ليه spécifique? Parce que يساعد الانزيمات الخاصه كيما انزيم اللي نسميوه DNA A. هذا الانزيم راح يتوضع لنا في les quatre séquences اللي جايين en aval par rapport au point d'origine de la réplication. Donc هذا الانزيم تساعد يعني l'hélicase باش تقوم بعمليه فتح السلاسل تاع l'ADN تاعنا. Donc هذه هي. خلصنا فيما يخص l'origine de réplication. من بعد نجيو نشوفوا à peu près بالتقريب يعني الرسم البياني هذا، الرسم التخطيطي، schéma explicatif كيبين لنا la fourche de réplication. Donc هنا كيما شفنا l'origine de réplication هنا وهنا بعد ما تتفتح. Donc راح نشوفوا باللي la fourche de réplication, elle se propage dans les deux sens، يعني dans les deux sens حتى وين يلتقيو في نقطة معينة اللي نسميوها site de terminaison de la réplication. Voilà. كيما نلاحظوا لهنا عندنا في داخل la fourche de réplication واش كاين؟ كاين هادو les brins parentaux وكاين deux nouveaux brins synthétisés d'une manière 5 prime vers 3 prime كيما رانا نشوفوا بالطريقه هذه. Maintenant, on va aller vers les étapes de la réplication. Sachant que les étapes de la réplication, nous avons trois étapes. أولا المرحلة الأولى هي مرحلة البداية وهي l'initiation. Donc في l'initiation de la réplication chez les procaryotes, exactement chez la bactérie Escherichia coli، هزينا exemple هذا. عندنا أولا في l'initiation واش لازم نحتاجو؟ لازم نحتاجو l'origine de réplication اللي شفناها. داخل l'origine de réplication شفنا les séquences répétées اللي جايين en amont et en aval، ولازم لنا des protéines spécifiques كيما la protéine هذه hélicase نسميوها DNA، تساعد la protéine hélicase الاولى باش تقوم بعمليه يعني فتح سلسلتي l'ADN. Voilà. وعندنا une autre hélicase, une protéine de type DNA B. وعندنا ثاني اللي يدخلوا هما انزيمات خاصه نسميهم la topoisomérase 1 et la topoisomérase 2. En plus عندنا ثاني les protéines SSB. Donc هادو كامل راح نشوفوا بالتفصيل كل واحد والدور تاعو. هذه اللي نحتاجوها في عمليه البدايه في l'initiation. Très bien. نروحو دوكا المرحله الثانيه وهي l'élongation. في l'élongation واش نحتاجو؟ راح تتدخل la primase، وهذه la primase, c'est une ARN polymérase. Voilà. اللي الدور تاعها راح نشوفو من بعد هي تقوم بانتاج يعني l'amorce تاع l'ARN. Voilà. وعندنا les ADN polymérases de type 3 و l'ADN polymérase de type 1 و l'ADN polymérase 2، يعني لحد الان يعني الدور تاعو موش يعني معروف جيدا. وعندنا une autre enzyme نسميوها la ligase. وعندنا يعني بما يشكل كما نقولوا المعقد البروتيني الكامل لما يرتبط وتقوم هذه الانزيمات يعني بعملية انتاج l'ADN. Donc هذاك المعقد البروتيني نسميوه réplisome. Voilà. و bien sûr هذا كل شيء، هذا الاعمال لازم لها طاقه ولازم لها sous forme ATP و Mg2+. هذه في l'élongation. في la troisième étape يعني مرحله النهايه، في la terminaison، في النهايه يعني وين يكونوا les deux fourches de réplication كيما يلتقيو، وين يلتقيو في un site spécifique نسميوه site de terminaison، نرمزو له بالرمز TER، اللي من بعد تجي une protéine spécifique نسميوها protéine TUS اللي هي terminator utilization substance. الدور تاعها انها تقوم ب يعني وقف او تثبيط عمل l'hélicase، يعني راح تبطوا عن العمل تاعو، وبالتالي تنتهي لهنا في المرحلة هذه، في النقطة هذه تنتهي مرحلة عملية تضاعف l'ADN. Voilà. كيما تشوفوا لهنا la fourche de réplication par rapport l'origine هنا C اللي هي origine de réplication pour l'Escherichia coli، راح نشوفوا باللي l'origine, la fourche هذه, elle se propage dans les deux côtés, donc sens de fourche. C'est-à-dire هنا la fourche تاعنا راح تكون bidirectionnelle في الاتجاهين. Attention، لازم تعرفوا بلي la fourche de réplication يعني منها تروح في الاتجاه هذا ومنها في الاتجاه هذا. Par contre, le sens de l'ajout، يعني le sens de l'ajout des nucléotides في la réplication دائما، يعني la polymérisation دائما تكون من le sens 5 prime vers 3 prime، يعني نشاطية الانزيمات لهنا دائما تكون من 5 prime vers 3 prime. Voilà. وفي la fin راح نتحصلوا على يعني schéma général qui explique la réplication chez les procaryotes. راح نشوفوا لهنا في ال schéma هذه جميع الانزيمات والبروتينات المتدخله تقريبا كلها في عمليه تضاعف ال ADN عند بداية النواة، exactement chez l'Escherichia coli. Par exemple، نبداوها ب l'hélicase هنا والدور تاعو اللي يقوم به، ensuite les topoisomérases اللي هذو بروتينات او انزيمات خاصه عندهم دور هو l'élimination de stress، bien sûr avec les protéines monocaténaires fixatrices d'ADN اللي هما SSB هادو. Voilà, avec les autres enzymes اللي دوك نشوفوهم بالتفصيل، يعني واحده بواحده، الدور تاع ال ADN polymérase 1، تاع la primase، تاع ال ADN polymérase 3. وشني هما les fragments d'Okazaki؟ هادو هما اللي يمثلونا le brin discontinu. Par contre, l'autre brin qui en face يكون synthétisé d'une manière continue اللي نسميو le brin précoce ou bien continu. Voilà. وعندنا انزيمات اخرى كيما la ligase اللي تقوم بعملية ربط يعني les fragments هادو d'Okazaki في le brin discontinu، تربط، يعني تحتاج fonction hydroxyle، يعني OH، يعني من يعني 3 prime هنا باش تقوم بالعمليه هذه وتربط ال fragment هذا مع l'autre fragment et cetera. Donc هذو هما بالتفصيل à peu près يعني جميع الانزيمات المتدخله والنشطه في عمليه تضاعف ال ADN عند بدايات النواه، exactement chez l'Escherichia coli. Voilà. Dans le site، يعني لهنا في la terminaison de la réplication chez l'Escherichia coli، كيما نشوفوا لهنا عندنا la fourche par rapport l'origine de réplication. Donc هنا في المنطقة هذه بدات la réplication، la fourche يعني تروح في الاتجاه هذا، يعني في الاتجاهين المتعاكسين. C'est pour ça نقولوا la réplication est bidirectionnelle، في الاتجاه هذا وفي الاتجاه هذا حتى وين يلتقيو هنا في le point de rencontre هنا. Donc في le site هنا كاين un في le point de rencontre ولا في le site هذا spécifique نسميوه c'est le point de rencontre des deux fourches de réplication. عندنا une séquence spécifique اللي نسميوها TER C، donc terminaison de C، c'est une séquence d'arrêt de réplication. وين هنا في les séquences d'arrêt de réplication، يعني هنا وهنا وهنا كاين des séquences répétées، يعني spécifiques، معناتها نبينو باللي هنا وين لازم الانزيمات تحبس النشاطيه تاعها وخاصه انزيم l'hélicase. Donc لهنا qui fait intervenir la protéine هذه اللي هي protéine TUS. Donc la protéine, le rôle تاعها شنو هو؟ Elle bloque le fonctionnement de l'hélicase. و l'hélicase شنو هو؟ C'est une protéine DnaB اللي تقوم ب la séparation تاع les liaisons hydrogène qui établies entre les deux brins qui sont antiparallèles. Donc لهنا تتدخل في le site de terminaison C هنا وتقوم بتثبيط عمل l'hélicase DnaB، وبالتالي توقف عملية تضاعف ال ADN. وفي la fin راح نتحصلوا على نموذجين متطابقين من ال ADN، يعني اللي يخص l'Escherichia coli. الان دوكا نجيو نقوم بتلخيص le processus de réplication. عندنا قلنا اول حاجه هزينا par exemple demi-fourche de réplication. اول حاجه قبل ما نقوم بعمليه التضاعف ونبداو نفصلوا فيها لازم نعرفوا l'orientation تاع les deux brins d'ADN تاعنا. Donc l'orientation تاعنا راح تكون par exemple بالشكل هذا: 5 prime، 3 prime، 3 prime، 5 prime. لا، هذه حاجة يعني لازمة، nécessaire. Pourquoi؟ يعني على جال باش من بعد نوجه، نقوم باتجاه وتعيين اتجاه le processus de synthèse, l'ajout de nucléotides اللي راح تكون من 5 prime vers 3 prime. Voilà. Donc هذه هي اول حاجه. قلنا عندنا بروتينات. يعني في l'origine de réplication كاين بروتينات خاصة اللي هي تقوم تساعد l'hélicase اللي تتوضع لهنا. و l'hélicase شنو هي؟ C'est une هذه hélicase، c'est une DnaB. Voilà، donc شكون اللي يساعدها ثاني؟ كاين une autre enzyme اللي هي DnaA، هي ثاني تساعد l'hélicase باش تقوم بالعمل تاعها، وهي فتح سلسلتي ال ADN et le déroulement de la double hélice، يعني تكون forme normale déroulée. Très bien. Bien sûr, au fur et à mesure que l'hélicase déspiralise les deux brins d'ADN، معناتها تفتحهم. Bien sûr, هنا في l'autre côté راح تصرا ce qu'on appelle une stress de torsion. شكون اللي يليمين لنا هذاك؟ يعني راح يكون التفاف، يعني درجة التفاف كبيرة في الجهة الأخرى عكس اتجاه l'hélicase. Donc l'hélicase إذا تقوم يعني la déspiralisation بهذا الشكل، la topoisomérase، donc هذه la topoisomérase، elle va éliminer le stress de torsion، يعني راح تعمل عكس عمل، يعني اتجاه l'hélicase معناتها. Voilà، هذه هي le rôle تاعها، elle va éliminer le stress de torsion appliqué par le déroulement des enzymes d'hélicase. Très bien. Afin de maintenir les deux brins هادو d'ADN يعني écartés، لازم يجيو d'autres protéines اللي نسميوهم protéines monocaténaires fixatrices d'ADN، نسميوهم SSB. Voilà، يغارديو لنا les deux brins هادو séparés بهذه الطريقة. Donc هذه هي à peu près l'initiation de la réplication. من بعد تجي l'étape deuxième اللي هي l'élongation، عملية استطالة ال ADN. في l'élongation واش نحتاجو؟ اول حاجة اللي لازم نعرفوها باللي la primase، donc عندنا une primase، voilà، تجي هذا انزيم خاص، une ARN polymérase. واش راح دير؟ Elle va synthétiser une amorce d'ARN، une amorce d'ARN، bien sûr avec la complémentarité de l'autre brin parental، هذه هنا تجي 5 prime، très bien. Et après la synthèse تاع l'amorce d'ARN، pourquoi؟ Parce que les ADN polymérases كامل elles ne peuvent pas débuter la polymérisation seule، donc لازم لهم une fonction، لازم لهم une amorce d'ARN تجي قبلهم. Voilà، donc من بعد تجي l'ADN polymérase 3، voilà، 3 qui se fixe à côté de cette amorce d'ARN qui est synthétisée préalablement par la primase، et ensuite elle va commencer d'ajouter des nucléotides d'ADN dans le sens 5' vers 3'. Voilà, dans ce sens 5' vers 3'. Très bien. Ce qui se passe dans l'autre brin est différent. Pourquoi؟ Parce que حنا قلنا لازم les ADN polymérases يقوموا ب l'ajout des nucléotides من le 5' vers 3'. Donc لهنا واش راح يصرى؟ Donc تجي نفس الشيء، la primase، elle va synthétiser une amorce d'ARN. Très bien. Et ensuite تجي l'ADN polymérase qui va s'accrocher à cette amorce et commence de synthétiser ou bien d'ajouter des nucléotides d'ADN dans le sens 5' vers 3'. Voilà. Au fur et à mesure que l'hélicase déspiralise، يعني aussi par les deux brins d'ADN, le premier brin هذا، donc la synthèse ou l'ajout des nucléotides, elle se fait d'une manière continue. يعني ملي تبدا حتى تكمل d'une manière continue. هنا non. لا، parce que لهنا l'ADN polymérase 3 قلنا العمل تاعو la polymérisation، l'ajout de nucléotides تكون من 5 prime vers 3 prime، ما تقدرش يدير هكذا العكس، c'est faux. واش لازم دير؟ Tout simplement une autre amorce synthétisée par la primase تتوضع لهنا، très bien، ويزيد يكمل l'ADN polymérase 3 s'accrocher à cette amorce et commencer d'ajouter des nucléotides toujours dans le sens 5' vers 3', etc. Donc هذا هو le processus، هذه l'élongation. Bien sûr، في la fin، donc في l'élongation هنا واش لازم نحتاجو؟ حنا لازم نحتاجو copie identique d'ADN. ما لازمش ما يكونش panaché، معناتها mosaïque d'ADN، يعني مخلط ADN et ARN. واش لازم نديرو؟ تجي une autre enzyme اللي نسميوها ADN polymérase 1. و l'ADN polymérase 1 هذه عندها deux activités. La première activité اللي هي une activité exonucléase. Donc exonucléase راح تكون من 5 prime vers 3 prime. وشنو هي؟ هي supprimer donc لنا les amorces. وهذه الخاصية تتميز بها فقط l'ADN polymérase 1. Donc هذه ADN polymérase 1 هي اللي عندها هذه الخاصية. أما l'exonucléase تاع 3 prime vers 5 prime هي la correction des erreurs، وهذه كاينه كامل في les ADN polymérases bien sûr. و l'activité polymérasique اللي هي 5 prime vers 3 prime ajoute des nucléotides، هذه كامل les ADN polymérases عندهم ثاني هذه الخاصيه. Donc كيفاش راح تجي تتوضع لهنا l'ADN polymérase 3، donc elle va éliminer par la première unité تاعها. وقلنا بلي l'ADN polymérase 1 هذه فيها deux unités. Unité 1 عندها activité exonucléase qui consiste à supprimer des amorces d'ARN يعني synthétisées par la primase تنحيهم. و l'unité 2 elle va remplacer les amorces d'ARN supprimées par celles de l'ADN. Donc واش راح دير بعد ما تليمينيهم؟ راح تعاود دير les amorces remplacées par les amorces d'ADN. Très bien. نفس الشيء. Voilà. Donc هذه هي le rôle تاع l'ADN polymérase 1. Très bien. وفي la fin donc هنا هذا le brin لازم يكون راهو متقطع، لازم يكون كامل يعني un seul brin. يعني واش راح تجي une autre enzyme اللي نسميوها ligase. Donc la ligase يعني دير la ligature، راح تربط لنا يعني le premier fragment avec le deuxième fragment. هنا تتوضع هنا voilà، وتقوم بربط يعني par des liaisons phosphodiester entre le premier fragment et le deuxième fragment، يعني من l'extrémité 3 prime avec l'extrémité 5 prime de deuxième fragment. Voilà. Donc هادو les fragments هادو le brin qui est synthétisé هذا d'une manière discontinue, donc il est composé des fragments اللي نسميوه fragments d'Okazaki. D'Okazaki. Voilà. Par contre l'autre brin هذا نسميوه brin continu، عنده عدة تسميات، brin précoce يعني عدة تسميات. وهذا le brin qui est synthétisé à partir des fragments d'Okazaki سميوه brin tardif discontinu. Voilà. عنده يعني عدة تسميات. Voilà. Donc في la fin هذه هي la réplication chez les procaryotes، والدور يعني كل انزيم لنا في هذه العملية. ان شاء الله تكونوا فهمتوا la réplication chez les procaryotes. و d'autres vidéos ان شاء الله راح نشرحوا la différence يعني بين هذه la réplication chez les procaryotes، راح نشوفوا ثاني la réplication chez les eucaryotes، وشني هما les enzymes و les protéines responsables. يعني الشيء اللي لازم تعرفوه انه ال mécanisme يبقى هو هو، يعني نفس الطريقه ونفس المنهاج اللي تتخذه الخلايا تاع حقيقيه النواه او خلايا بدائية النواة في عملية التضاعف وتناسخ ال ADN تاعها، sauf que يعني يتبدلوا بعض البروتينات والانزيمات المتدخلة في كل عملية. يعني هذه هي الفرق بيناتهم، وكاين يعني بضعة فروقات أخرى اللي راح نشوف لهم ونلاحظوهم يعني في الفيديو الجاي إن شاء الله على la réplication chez les eucaryotes.